Jorannya sampai melengkung. Apa? Kakap kah? Baramundi. Nah, tuh kita panasi mereka berdua aja. Nah. Wih. Wuhuu. Wih. Mantap, naik galahnya. Wih, mantap. Lumayan, capit kuning. Jos. Saya strike juga coy. Wih. Galah lagi di depan. Mana? Bentar coy, kita angkatnya kita dulu coy. Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's Wih, dapat. Dang. Wih, mantap. Mana lihat dulu. Biar kecil tapi mantap lah. Sip, lanjut. Pembukaan. Nah, pembukaan. Kita baru nyiapkan cacing nih cuy. Di sebelah sudah strike. Nah, kita angkat nih cuy. Dapat cuy. Nah. Wih. Mantap. Nah. Mantap, nyala. Lemparan pertama langsung dapat. Nah, ini cuy umpannya cuy. Cacingnya dikasih esen. Kelapa bakar. Oke, kita lempar lagi. Sip. Sebelah baru lempar juga tuh. Sama-sama. Oke. Kita tunggu. Dapat lagi. Lepas kah? Oh, di depan. Yang di depan. Ayo yang pink lagi. Nah. Mantap. Langsung di depan lagi. Ada kayak yang pink lepas. Aduh. Apa itu? Galah kah? 9 ke galah nih? 9. Di depan cuy, besar fragnya nih. Wih. Jorannya melengkung. Duh. 9. Kayaknya 9 ini cuy. 9 nih. Mutar-mutar. Ih, mantapnya jorannya sampai melengkung. Apa? Kakap kah? Baramundi. Oh, 9. Hati-hati, angkat aja. Ini tahu ini harus bagaimana. Kira baramundi. Oh cuy, besar 9 kayak cuy. Apa ini kah? Hati-hati. Oh, besarnya cuy. Hilang besarnya di depan. Putus kah? Putus. Wah, lepas cuy. Wih, strike lagi cuy. Nah, ada cintanya lagi nah. Nah, kecil. Mantap. Wah, di depan dapat lagi. Merah-merah hari ini menyala. Wis. Mantap. Mana lihat kan dulu, panasi dulu sebelahnya. Perudangnya warna putih, cuy.
Strike kita coy. Nah, lumayan. Baru ganti kulit nih. Dapat kah? Dimakan lagi nih. Terus. Strike cuy. Nah, dapat lagi. Jut. Oke, kita angkat. Baik, wih, double kah? Di depan dapat juga kah? Enggak. Oh, wih, ikan yang ini dapat udang nih. Mana, lihat dulu udangnya. Wis, mantap. Oke. Nah, udah. Dapat lagi cuy. Nah, ini lagi dimakan nih sebelahnya. Pas. Wih, ini berat. Ada ke orangnya? Wih, ada. Nah, ada ngelawan. Nah. Nah, lagi cuy, sebelahnya cuy dimakan cuy. Wih, sebelah dapat juga. Besar nih. Ayo, lepas. Aduh, hai. Sudah melengkung nah orangnya. Aduh, hai. Sudah melengkung jorannya cuy. Aduh. Lepas. Kenapa hari ini jalannya udah mau naik? Dapat lagi nih, lumayan lah. Alhamdulillah, ada tarikannya lagi nah. Tadi habis lepas. Dapat lagi anaknya nih. Oke, alhamdulillah, kita lanjut lagi. Strike lagi di sebelah. Nah. Aduh, nonton aja kita nih dulu cuy. Nah, mana lagi, liatin lagi udah nggak? Oke, mantap. Besar nih. Depan belakang kah? Oh, yang belakang aja. Kapit biru kan? Wih, mantap. Lumayan. Kapit kuning. Jos. Masukkan tempat. Langsung sikat. Oke. Nah, tinggal sapitnya aja lagi sangkut. Nah, sapitnya sangkut, putus tangannya. Dapat lagi sebelah. Ada tuh. Wah, sapitnya hitam. Nah, mantap. Lumut dah sapitnya hitam gitu ya. Wadah. Strike cuy. Nah, mantap. Kita baru pindah spot nih. Nah, ini anggotanya. Alhamdulillah langsung strike. Kita baru pindah spot. Oke, lanjut. Strike cuy. Wih, mantap, besar di depan. Mana, lihat kan dulu. Yang belakang juga. Wih,
Double strike. Mantap, menyala. Jos. Langsung 2. Wih, strike. Oh, wih. Strike cuy. Mantap. Nah, wah, sebelahnya lagi cuy. Nah, kita dapat ini. Nah, ini sebelahnya dimakan juga. Aduh, pas. Oke lah, jos. Mantap. Lumayan ini cuy. Nah, mantap cuy. Pit kuning. Nah, tuh kita panasi mereka cuy berdua cuy. Nah. Oke, lanjut. Dapat. Ada diam-diam dia memakan. Sekecil. Duh. Trek lagi coy. Ini rezeki, jangan dibuang. Jadi harus kita ambil. Nah cuy. Mantap. 9 aku minta. Sangkut gak? Gak lah tuh. Wih. Wih. Mantap, naik galahnya. Naik galahnya di depan. Hei, angkat. Nah, itu dapat galahnya di depan. Itu pialanya. Mantap. Pas. Ada sekalinya. Ada sekalinya nah cuy. Besar kah? Saya strike juga cuy. Wih. Galah lagi di depan. Mana? Bentar cuy, kita angkatnya kita dulu cuy. Wih, mantap. Mana di depan? Nah, dapat galah lagi di depan. Aduh, tambah panas. Aduh. Sebelahnya ketawa aja cuy. Aduh. Aduh, lepas ini cuy. Dapatnya lagi galah. Di depan. Mantap cuy. Kita dapat juga nih, lumayan. Ini kalau ada muat di sini. Nah, kita dapat. Nah, sana dapat juga galah. Nah, ada lagi. Nah. Nah, ada lagi nah. Panas di tengah kayak apa?
langsung dihentaknya. Tunggu sampingan aja. Nah, hai, langsung lepas. Pas di bawah. Nah, Sini di tengah. mantap coy. Tengah. Sini. Ngolok-ngolok lu. Tengah sini. Yang di muka galah langsung. Nah, oke cuy, kita pulangan sudah. Yang depan mana depan nih? Nah, depan dapat galah. Kita lihat. Nah, wis, lumayan. Yang di tengah geleng-geleng kepalanya. Yang di tengah lumayan juga ini. Nah, ada aja hasilnya. Nah, lumayan lah. Hari ini kita menyala merah-merah. Nah, ini hasil kita cuy. Wis, lumayan. Nah, ada jadi bawa pulang. Oke lah, mantap.